Кемп Гейек байыры. Бына шунда мин килдем. Һәм палаткала урынлаштым. Хәҙер был э, турбазаны э, мин һеҙгә күрһәтәм. Бына шундай урында урынлашҡан. Бик матур. Тегендә башка турбазалар аста. Parking only for camping. Парковка тик кем гик турбазаһына килә, шуларга гына. Янында бер өй тора. Бында караван. Кем теләй. Һәм караван урыннары. Ана шунда машина менән килеп торырга була, я караванды алып килеп куярга була. Был Венус, Венус. Венус. Арыған йүгереп. Тегендә Гейек байыры дигән авыл. Менә шул өстәге торган. А, юк. Бәлки ул Чагларҗа Гейек байыры менән был яккарак башлана. Бында төрле агастар утыртылган, шулай ук күреп торабыз. Әфлисун бар дип әйттеләр миңа, лимон бар диләр. Абрикос, персик, тагы нәмәкәй дигәннәр ул. Күп инде. А, зәйтүн агастары. Менә. Зәйтүн агастары күп бында. Ниндидер сәскә ата торган агастар. Декоративный. Бына бында өй бар. Тагы шундай караван. Быныһы кояш энергияһен электр энергиягә әйләндерә. Электростанция бәләкәй генә үзенә эшләп тергән. Бында ни дә килә? Ана проводтар да килә ул инде как-то. Уны эшләмәйдер. Бу шул йәйгелек вакытта гына мощность итмәй инде ул. Дополнительный юк. Бында бунгалымы, нәмәкәйме? Өстәл теннис. Шулай ук күп-күп агастар. Так, әйдәгез ял итә торган урынны карап килик. Беренче монда агастар астында. Шундай өйләр бар. Тора торган гамак фәлән. Кешеләр бында килеп шул йога фәлән эшлиләр. Кешеләр нигә альпинизм белән заниматься итәләр бит инде анда өскә йөриләр, скалолазание фәлән төгән. Так, быныһы ашхана. Инде һәрбер турист килгән үзенең исемен язып куеп, үзенең продуктларын шунда ала. Тегендә бушка куллана торган әйберләр. Дөйем кулланма, кофе, tea, spices, rice, pasta. This corner is for common use. Бу бөтә әле куллана ала буны. Так, бу ниләрнеке? Хужаныкы. Хужаның исеме Джамер. Төрек. Так, холодильниктар. Монда да һәрбер үзенең нигә куялар. Исемнәрен мәсәлән, Зак. Эмир. Том. Надя. Артем, Дарья. Булар Рәсәйдән шикелле кайберләре. Булар чит илнекеләр. Менә шундай. Бында терраса тышта ултыра торған һәм теге яҡта ни урын. Ҡышын ултыралар инде күберәк, әле дә ултыралар. Бына шундай ниҙәр, бәләкәй өйҙәр. 8 кешегә хәтле була ҡайберҙәре. Тағын бер караван бар бында. Бына шундай матур урында урынлашҡан. Так, быныһы дөйөм туалет һәм дөйөм душ алыу урындары. Туалеттар тегендә, бында душ. Был яғы инде палаткалар ҡуя торған урындар. Әйткәндәй, монда ни, ҡояштан һыу йылына ла душҡа төшә. Шулай уҡ отдельный ни бар, душтың электр энергия, ҡояш электр энергияһын ҡуллана. Менә бында палаткалар урындары. Кемдер үҙенең палатка менән килә ала, арзаныраҡ була инде. Viewpoint ул тегендә өҫкәрәк хәҙер күрһәтермен. Обзорный площадканда бар. Панорамный вид менән. Вот мин бына шундай палаткала. Ошо ағас аҫтында. Палатканы күрһәтәйем. Нормально. Майҙа әҙерәк һалҡынса. Төнөн 13 градусҡа төштө. Кейем менән яттым, ләкин дымлылыҡ юҡ. Дымлылыҡ юҡ. Палатка тирләмәй. Һәйбәт йоҡлана, иртән торола. Бына бында тағы урындар бар хәҙер. Ҡарайбыҙ был яҡта. Бында тағы урын бар палатка өсөн. Бында бар. Бында урын бар. Артыгы панорамный видҡа барып киләбеҙ. Viewpoint, обзорный площадка, нисек тәржемә ителәр ул. Матур күренеш урыны мин ҡарай торған барып. Ох, мында тапочкалар менән китеп барам. Кем теләй, бында был палатка ҡуя ала инде. Так. Шунан һуң мына килеп еттек был панорамный вид. Так, нимә күренә бында? Әйҙә ҡарайыҡ. Анталия Агдамлар тигән ауыл аҫта. Ҙур ауыл. Һәм бына шундай тауҙар. Турбаза. Әйткәндәй, бында турбазалар бик күп. Бында мына шул ҡабарып тора бит ҡаялар. Требенна тигән боронғо ҡала бар. Ҡала тип әйтеп була микән? Ну, элекке замандар өсөн ҡала тигән. Менә бынан күренә уже һәйбәт. Менә был Чаларджа, мында Гейек байыры. Гейек байырыға мына ерҙән барырға була. Бер юл бар. Кемдер күркә тота. Ҡаҙҙарҙың да тауышы ишетелгәйне. Бына шунда весь теге скалолаздар йөрөй. Мында теге скалолазный трассалар күп эшләнелгән.